Shikome ekoŋŋ miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Migbɛi ji Awo Nii Diakono Naa Adole Mole Osanyanyara nɛ. Wɔkɛ onukpa tɛtɛ. Nifeemɔ nɛɛ wɔkɛtsiɔ wɔbɛŋkɛɔ hiɛnaanɔmɛi. Eni ana mɔ pɔtɛɛ ni wɔgba wɔya tutua nɛɛ ji Doctor Oko Bright, ni ji datrɛfonyo yɛ Greenfield Scientific Herbal Clinic. Yoo, ntsɛ, shikome ekoŋŋ miiba odɛŋ omanye ee. Yoo, Nyɛ Awo kpakpa kɛ nyɛmi yoo kpakpa Awo Dede Akrɔŋ, omanye jurɔ abla wɔ fɛɛ ee. Tsɛ fɛɛ lɛ eha ni je kpakpa ko lɛ etsɛre wɔ ekoŋŋ. Afi oo, afi ni. Ayi, nakai ni, afi aya ni eba ni na wɔ. Ni wɔkpaa ni wɔgbala fɛɛ abashwie wɔ dudɔ naa kɛ omanyeyeli. Shikome ekoŋŋ masumɔ akɛ male ogbɛi. Yoo, tamɔ bɔ ni otsɔ hiɛ ni owie, mi ji onukpa ni ŋka nɛkɛ helatsamɔ nɛɛ naa, ni atsɛɔ mi Doctor Bright Oko, ni ji Greenfield Scientific Herbal Clinic lɛ eshishi kɛ enaagbee fɛɛ, Nyɔŋmɔ dromɔ naa, bɛ onukpa ni kɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ ba wa wɔnyɛmimɛi Ga-Dangme bii kɛ wa Ghana maŋbii lɛ, bɛ mikɛ bo wieɔ ŋmlɛtswaa nɛɛ. Yoo, masumɔ male ofɔlɔi agbɛi loo otso ni owo bo. Yoo, ofainɛ mitsɛ, atsɛɔ lɛ Seth O. Augustus. Then mami atsɛɔ lɛ Margaret Atei. Yoo, nɛgbɛ oje shishi yɛ? Wɔbaasumɔ wɔle nɔ ko kuku ekɛ. Yoo, bɛ Greenfield Scientific Herbal Clinic lɛ, feɔ mi akɛ wɔje shishi yɛ eko bibioo, shi gbɛ nɔ ni wɔtsɔ ni wɔje nɛkɛ helatsamɔ nɛɛ shishi lɛ, wɔna akɛ bei amli ni Nyɔŋmɔ dromɔ naa ni wɔgbe, ni ji school naa, ni ji university nɛɛ naa, bɛ wɔna akɛ after just national service lɛ, wɔkɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ ba, akɛ wɔkɛbaawa wɔjaku maŋ Ghana kɛ wɔnyɛmimɛi ni helai bibii bibii ko yeɔ amɛ. Because wɔkpa shi wɔna akɛ self medication efa yɛ Africa nɛɛ kɛ wɔjaku maŋ Ghana nɛɛ. Hewɔ bɛ mɛni wɔ wɔbaanyɛ wɔfee ni wɔkɛwa wɔnyɛmimɛi nɛɛ, hewɔ wɔje shishi akɛ a retailing and a manufacturing, I mean, facility ni wɔshɛɔ tsofa jiɛ komɛi kɛjɛɔ maŋsɛɛ, ni wɔfeɔ ekoŋŋ locally made. Hewɔ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ je shishi yɛ. Eni wɔna nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ, source of funds, no ji nɔ ko ni ehia waa. Hewɔ through national service, because ni wɔyɛ nɛkɛ focus nɛɛ, hewɔ allowance fiofio ni baa, wɔbɔ mɔdɛŋ wɔkɛ eko fɔ eko. Nyɔŋmɔ dromɔ naa, it's a group, it's a team. Ni ji graduate, ni no mli lɛ nakai time lɛ wɔ fɛɛ wɔgbe nɛkɛ wɔ service nɛɛ naa, wɔ fɛɛ wɔba together. Ni mi ji onukpa ni hiɛ amɛhiɛ, ni wɔkɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ bama shi jogbaŋŋ. Yoo, ntsɛ, obaanyɛ otsɔɔ wɔ helai ni nyɛtsaa yɛ Greenfield Scientific Herbal Clinic nɛɛ? Greenfield Scientific Herbal Clinic lɛ, tamɔ bɔ ni wɔtsɔ hiɛ wie lɛ, afi babaoo ni wɔba nɛɛ, ni helai ni wɔtsaa, ni odaseyeli eba mli, ni maŋbii fɛɛ yeɔ odase akɛ, kɛ otere naa, kɛ oto kɛma shi lɛ, anaa nɔ ni yɔɔ mli pɔtɛɛ. Hewɔ kɛ wɔŋtsɛ helai komɛi gbɛi tamɔ, ekolɛ kumɔ hela nɛɛ ni ji stroke nɛɛ. Akɛ stroke lɛ, ayɛ mli jaramɔ pii. Ni Greenfield lɛ, ni wɔba akɛ, wɔsumɔɔɔ ni naagbai ni mɛi pii kɛ hela mɔ amɛ ni amɛboteɔ mli hewɔ, kɛ oba Greenfield Scientific Herbal Clinic, nɛkɛ kumɔ hela nɛɛ ni ji stroke nɛɛ, wɔkpaa shi, wɔboteɔ nibii amli fitsofitso, wɔkɛ bo tsɔɔ laboratory, wɔkwɛ oshamɔ mli, ola mli, koni wɔna hela ni ji, koni nɛkɛ hela nɛɛ ni eha ni taflatsɛ, onaabu ekpa afã, aloo ohiɛ ekpa afã, aloo eha ni ofã egbɔjɔ ni ji stroke kumɔ hela nɛɛ. Kɛ okɛba Greenfield Scientific Herbal Clinic lɛ, Nyɔŋmɔ dromɔ naa, oyeee ŋkɔmɔ dɔŋŋ. Eni wɔjɛ ni yɔɔ akɛ wɔjɛ, wɔgbɛ jɛkɛ, bɛ tsɔɔ akɛ hela ko tamɔ diabetes, ni ji shamɔ mli naagbai nɛɛ, akɛ kɛ ota shi fioo kɛ shamɔ ye bo, ekolɛ oshamɔ kpitioo, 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 nomɛi fɛɛ diabetes nɛɛ, wɔkwɛɔ enɛɛmɛi fɛɛ. Ni diabetes lɛ, kɛ onako eko po, ni ekolɛ the next few months, ni ji nyɔji etɛ amli, obaanyɛ ona diabetes lɛ. Wɔnyɛɔ wɔfeɔ nɛkɛ test nɛɛ fɛɛ aloo investigation nɛɛ ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ glycated hemoglobin. Koni kɛ akwɛ akɛ oshidɔmɔ, kɛ atake sample lɛ, kɛ otaoɔ ni ona, ole akɛ diabetes lɛ, be ni kɔɔ ohiɛ, nɛkɛ hela nɛɛ obaanyɛ ona eko. Kɛ oba Greenfield Scientific Herbal Clinic lɛ, wɔkwɛɔ enɛɛmɛi fɛɛ. Nyɛmi ni oboɔ mi toi, tsɛ ataa ni oboɔ mi toi ŋmlɛtswaa nɛɛ, kɛ bo hu oyɛ ni owui amli naagbai, Naagbai fɛɛ naagbai ni kã owui ahe, ni akɛ fracture, kɛ blɔfo kɛɛ fracture, bɛ wui ni ekwɛ lɛ eku, aloo wu ni ekwɛ lɛ eku, no mli ji fracture. Nakai pɛpɛɛpɛ kɛ bo hu oyɛ naagba ko ni etsɔɔ akɛ kã owui ahe, akɛ tsutsuetsui, aloo rheumatism nɛɛ, aloo spondylosis, aloo scoliosis, aloo arthritis. Enɛɛmɛi fɛɛ, kɛ okɛba Greenfield Scientific Herbal Clinic lɛ, wɔkwɛɔ nɛkɛ wui amli naagbai nɛɛ fɛɛ. Ejaakɛ the human skeletal system is made up of hundreds and millions of bones. Hewɔ nɛkɛ wui lɛ fɛɛ, kɛjɛ oyitso, gbɔmɔtso lɛ ni damɔ shi lɛ, efɛɛ ayi lɛ is made up of bones. Hewɔ ona akɛ wui lɛ, no ni haa ni movement, no haa ni onyɛɔ ofeɔ motion takes place, aloo obaanyɛ ohiɛ. Kɛ naagba fɛɛ naagba ni kɛtsɔ aloo kɛkã wui ahe lɛ, miikpa bo fai akɛ kɛ ohiɛ katsɔ eko eko kwraa. Ekome pɛ ni miitsɔɔ bo gbɛ akɛ bɔɔ mɔdɛŋ ni oshɛ jɛi. He ni mitsɔɔ bo gbɛ, jɛmɛ ji Greenfield Scientific Herbal Clinic. Ni wɔbɛ eko shɔŋŋ lɛ, shi wɔyɛ wɔ Jaku maŋ Ghana nɛɛ, ni ji Nungua Adugɔnɔ, Greater Estate Junction. Kɛ oshɛ jɛi, Nyɔŋmɔ duromɔ naa. Bo hu kɛ otaoɔ ni atsɛ bo tsɛ ataa aloo nyɛ awo, ni ji infertility issues, otaoɔ bi ni bo hu okɛfɔ oshɔ nɔ, bɔɔ mɔdɛŋ ni oshɛ Greenfield Scientific Herbal Clinic. Naagba fɛɛ naagba ni yɔɔ fɔmɔ mli ni etutua bo aloo ni na bo lɛ, miikɛɛ bo akɛ hiɛnɔkamɔ yɛ. Ejaakɛ kɛ wɔgboko lɛ, wɔle nɔ ni wɔbaana. Kɛ oba Greenfield Scientific Herbal Clinic lɛ, kɛ o low sperm count ni, kɛ o sperm count ni eto low, aloo oyɛ naagba ni blɔfo mli lɛ wɔtsɛɔ lɛ akɛ azoospermia, aloo oligospermia, ni ji low sperm count lɛ, enɛ naagba fɛɛ naagba ni yɔɔ lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni okɛba Greenfield Scientific Herbal Clinic. Kɛ yoo hu ji bo ni fɔmɔ eyafee haomɔ, eyafee jatsu ni etere bo, ni onaaa mɔ ko ni baato bo nɛkɛ jatsu nɛɛ, ebaato bo kɛma shi. Bɔɔ mɔdɛŋ ni oba Greenfield Scientific Herbal Clinic. Nyɔŋmɔ ni wɔkɛtsa lɛ, wɔ lɛ wɔbɛ hewalɛ. Shi wɔhemɔkɛyeli ha ni wɔle akɛ Nyɔŋmɔ efeɔ nɔ fɛɛ nɔ. Kɛ otaoɔ ni atsɛ bo Akole Mami, Dede Mami, aloo Okotsɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni oba Greenfield Scientific Herbal Clinic. Fɔmɔ ebaafee last stop. Ni obɔ mi toi, kɛ nuu ji bo ni oyɛ shamɔ mli naagbai, ni ji prostate. Nɛkɛ maji helaji nɛɛ fɛɛ, kɛ mɔ ko tee shamɔ, ebaatumɔ, ekɛ nane baashimɔ shi. Okɛɛ kwɛ lɛ, nɔ ko miitsulɔ lɛ, ni ebaabo, makpa bo fai. Bɔɔ mɔdɛŋ ni oshɛ Greenfield Scientific Herbal Clinic. Ni Nyɔŋmɔ atsɔ wɔnɔ, ni ona otsamɔ. Kɛ yoo ji bo, owede ni ji onaagba, aloo menstrual pains, kɛ obaaya tsu asɛɛ, ni daa gbi, okutso mli ni oyɔɔ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ bo efee calendar, kɛ bi eshɛ nɔ kɛ obɔi bo nɔ kɛ ana akɛ payday, bɛ nɔ egbo lɛ, miikpa bo fai, it should be a thing of the past. Kɛ yoo ji bo ni oyɛ menstrual problem, any menstrual disorders, akɛ o menses lɛ po baaa bɔ ni sa, bɔɔ mɔdɛŋ. Kɛ nuu hu ji bo ni obɔ mi toi gblɛtswaa nɛɛ, be ni yei lɛ miifee yei ayi lɛ, kaaama ekato line ni bo obɔi yei ayi feemɔ. Akɛ bɛ kooko lɛ, ni ji bleeding piles. Kɛ oyɛ enɛɛmɛi fɛɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni oshɛ Greenfield Scientific Herbal Clinic. Toibolɔi, maŋbii ni nyɛboɔ wɔ toi lɛ, nyɛna be ni miiwie nɛɛ, mɔ ko yɛ kɛ ewie sɛmɛ aloo scent ni jɛɔ edaa kɛbaa, ebɛ hiŋmɛi nɔ kwraa. Kɛ oyɛ nɛkɛ naagba nɛɛ ni ji halitosis, bɔɔ mɔdɛŋ ni bo hu oshɛ Greenfield Scientific Herbal Clinic. Yoo, efeɔ mi naakpɛɛ, bei pii lɛ, kɛ mɛi bɔi wiemɔ akɛ shikpɔŋ tsofa ehiii lɛ, miina nɛkɛ gbɔmɛi naa akɛ enɔwomɔ no hewɔ adesa wieɔ nakai. Mɛni hewɔ mɔ ko baabi mi akɛ nakai? Because ni wɔta shi nɛɛ, minyɛmi yoo Awo Dede, kɛ oyeko banku lɛ, ekwɛ lɛ fufui. Ni enɛɛmɛi fɛɛ, ŋmɔji nibii ni, hewɔ tsofa diɛŋtsɛ, oye eko dani ota biɛ, hewɔ kɛ mɔ ko miiwie akɛ shikpɔŋ tsofa sɛɛnamɔ aloo ehaa side effect lɛ, bɛ kɛ nakai, esa ni wɔbaaye nɛkɛ ŋmɔji nibii nɛɛ, kɛ oye po lɛ, aduawa nɛɛ wɔ fɛɛ wɔyeɔ. Hewɔ srɔto pɛ ni yɔɔ shikpɔŋ tsofa feelɔi kɛ orthodox aloo hospitals lɛ aloo mɛi ni feɔ blɔfo tsofa lɛ, difference lɛ ji, kɛ okɔ blɔfo tsofa fɛɛ blɔfo tsofa, ona akɛ the extract, nibii ni akɛfeɔ nɛkɛ tsofa nɛɛ, the extract are from plants and herbs. Shi bɛ akɛ chemicals komɛi ni efutu. Dani shikpɔŋ tsofa etsuɔ nii, esaa gbɔmɔtso lɛ, no hewɔ kɛ wɔkɔ plant ko tamɔ moringa. wɔnyɛ wɔtsɔɔ akɛ etsaa hela over 300. Nakai nɔŋŋ kɛ wɔkɔ plant ko tamɔ garlic. Hewɔ kɛ oba Greenfield Scientific Herbal Clinic lɛ, ni wɔkpa shi ni wɔkɛɛ scientifically, ni wɔkɛ wɔnitsumɔ, wɔfee lɛ scientific form lɛ, hewɔ enɛ garlic lɛ, wɔshia teŋ garlic. Ni akɛfee tsofa nɛɛ, ni it has been certified by Food and Drugs Authority, ni ji FDA, ni yɔɔ wɔjaku maŋ Ghana, dani obaatsu nitsumɔ tamɔ nɛkɛ. Je lɛ mli fɛɛ, esa ni WHO ahe bo awo mli, koni omaŋ ni oyɔɔ mli lɛ, esa ni mɛi ni kwɛɔ nɛkɛ tsofa nɛɛ ni ji FDA, hewɔ wɔtsofa nɛɛ ni ji Agyenkwa Garlic Plus lɛ, Food and Drugs Authority ni ji FDA, ehe ewo mli akɛ nɛkɛ tsofa nɛɛ eye eha gbɔmɔtso lɛ, ehaa ni la nyiɛɔ ojogbaŋŋ yɛ faji amli, ni ehaa ni bo hu kɛ oyɛ BP, cholesterol kɛ nii lɛ, ekɛ lɛ fɔɔ he ni ekãa pɛpɛɛpɛ. Beni miwie hela lɛ ji agbɛ, nyɛkɛ nyɛmɛi hiɛ, amɛfee study, amɛfee klalo ni amɛmiitao ni matsi nɛkɛ hela nɛɛ ta, ni ji sexual weakness. Kɛ omɔ ogbɔjɔ yɛ saa mli, makpa bo fai. Kɛ mitsɛ ŋwɛi Agyenkwa Garlic Plus lɛ, kɛ obaanyɛ otsi obɛŋkɛ Greenfield Scientific Herbal Clinic. Ni kɛ ogbɔjɔ yɛ saa mli, ni ji sexual weakness, aloo kɛ maŋkɛ, ni kɛ ohefatalɔ tsɛ bo, ni ekwɛ lɛ otsɔ ohiɛ kɛtsɔ gbogbo lɛ, mitsɔɔ akɛ agbɛnɛ, abaatsɛ bo daddy, atsɛɛɛ bo dada dɔŋŋ, kɛ owɔ. Greenfield Scientific Herbal Clinic, ni obi, sanebimɔ ni obi akɛ, mɛni ji slot ni yɔɔ wɔkɛ hospital aloo abɛte lɛ. Kɛ oba Greenfield Scientific Herbal Clinic lɛ, shikpɔŋ tsofa lɛ wɔfeɔ. Shi tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ miwie, we have ultra modern laboratory ni wɔkɛkwɛɔ oshamɔ kɛ ola mli. Agbɛnɛ no sɛɛ hu lɛ wɔyɛ ultrasound ni wɔkɛshaa ogbɔmɔtso lɛ mli, ni wɔkɛ tɔmɔ ko eba ogbɔmɔtso lɛ mli, wɔbaanyɛ wɔyɔse akɛ o liver, ofufla, aloo osaba, aloo nibii krokomɛi ni tɔmɔ eba he yɛ ogbɔmɔtso lɛ mli. Ejaakɛ no wɔkɛ wɔhiŋmɛi naa, hewɔ esa ni asha ogbɔmɔtso lɛ mli futsɛfutsɛ koni ana nɔ ni yɔɔ mli. Agbɛnɛ no sɛɛ hu lɛ, dietary counseling. Wɔkpa shi wɔna akɛ lifestyle ni egbe wɔjaku maŋ Ghana kɛ Africa bii nɛɛ waa. Hewɔ kɛ oba hu wɔhaa bo diet consultation aloo wɔ counsel bo about diet plan. Nibii ni sa ni oye, kɛ nibii ni esaaa ni obaaye. Because helaji ni wɔnuɔ amɛgbɛi pii nɛɛ fɛɛ ejɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔ lifestyle, wɔsubaŋ, nibii ni wɔyeɔ, kɛ wɔnifeemɔ. Kɛ okwɛ naa nɛɛ Africa nɛɛ akɛ kidney ji hela ko ni egbe wɔja, Africa nɛɛ kɛ wɔjaku maŋ Ghana pii nɛɛ kɛ sugar ni ji diabetes nɛɛ. Mɛni hewɔ? Because we don't do a lot of exercise. Hewɔ lifestyle, kɛ agbɛnɛ wɔnibii ni wɔyeɔ fɛɛ yafee junk foods. Kɛjɛ kulɛ, kɛ oya namɔ ko ni etswa ti lɛ, okɛɛ bɛ, ta tsɔ lɛ, wɔlɔ ni eshi lɛ, kɛ okɛ oyitso po wo tɛ mli lɛ, ona oyi lɛ. Bɛ enɛɛmɛi fɛɛ egbe wɔ. Kɛ bo hu oyɛ, ni otaoɔ ni ojo foi yɛ kidney naagba he lɛ, mikɛɛ bo akɛ fɔɔ numɔ nu pii, mɔ pii. Ejaakɛ drink a lot of water. Ni kaaha ni shamɔ damɔ ohe tsɛ. Wɔnyɛmimɛi yɛ titri, be ni ekwɛ movie ko, ekwɛ film ko, ekwɛ Ataa Mensah yɛ TV nɔ, esumɔɔɔ ni ebaate shi, shamɔ po miije, miikpa bo fai kɛ ofee enɛɛmɛi fɛɛ, ogba o kidney sɛɛ naa. Hewɔ Greenfield Scientific Herbal Clinic lɛ, apart from hela ni wɔtsaa hu lɛ, kɛ oba hu lɛ, wɔtsɔseɔ bo, wɔwoɔ bo ŋaa, ni wɔhaa ni oleɔ nibii komɛi, hela ni eba ni ena bo lɛ, jeee nakai akɛfɔ bo, bɛ tsɔɔ akɛ jeŋba ko aloo nɔ ko ni oyafee ni eha ni nɛkɛ hela nɛɛ ebatswa bo ojo. Hewɔ kɛ oba Greenfield Scientific Herbal Clinic lɛ, wɔtsɔɔ bo enɛɛmɛi fɛɛ, ni wɔha ni oleɔ akɛ kɛ ofee enɛ, enɛ, bei pii obaaha mɔ ko tsofa. Efee tamɔ fɔmɔ wiemɔ ni miwie nɛɛ, kɛ if the hormones are not compatible, yoo kɛ nuu baanyɛ ahi shi for so many years, ni amɛfɔɔɔ, shi kɛ amɛ separate lɛ, amɛ, they go their separate ways lɛ, amɛ fɛɛ baanyɛ afɔ. Bɛ tsɔɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ e blood group kɛ blood type. Bei pii lɛ, kɛ oba Greenfield lɛ, wɔkwɛɔ o blood type kɛ o blood group, koni wɔna akɛ bo, kɛ oye akutu lɛ ehiii ehaaa bo, kɛ oye mango lɛ ehiii ehaaa bo. Kɛkɛ wɔtsɔɔ bo bɔ ni oniyeli lɛ, the fact akɛ doctorfoi wɔwie akɛ aye aduawa, mɔ fɛɛ mɔ kɛ aduawa ni baanyɛ ewa lɛ. Hewɔ Greenfield Scientific Herbal Clinic, wɔkwɛɔ enɛɛmɛi fɛɛ ni wɔwoɔ mɛi hu ŋaa yɛ hela ni wɔtsaa. Wɔmiitao koni mɛi ajo foi yɛ hela naa, koni hela ekatswa amɛ ojo kɛfɔ shi. Hewɔ he fɛɛ he ni oboɔ wɔ toi yɛ Greenfield Scientific Herbal Clinic, wɔyɛ Nungua Adogɔnɔ, Tswa wɔ yɛ 0243983906 aloo 0261651898. Kɛ otaoɔ ni o-WhatsApp wɔ yɛ je lɛ mli fɛɛ yɛ 0502907969. Minyɛmi yoo, hewɔ enɛ ji srɔto ni yɔɔ Greenfield kɛ helatsamɔ krokomɛi ni wɔle yɛ. Lɛɛlɛŋ, doctor, otsuɔ nii jogbaŋŋ, ogbɛi kpele je lɛ mli fɛɛ. Shi mina akɛ helai komɛi hu akɛtsɔɔ wɔshinaa naa akɛ oo, enɛ hewɔ ajɔɔ bo kɛ juromɔ nii babaoo diɛŋtsɛ. Ni mina akɛ fɛɛ pɛtɛ shi yɛ otsu nɛɛ mli. Wɔbaasumɔ ni oha wɔle juromɔ nii lɛ ekomɛi ni aha bo kɛ he ni aha bo kɛjɛ. Yoo, maŋbii, ni nyɛbo toi, Greenfield Scientific Herbal Clinic, kɛjɛ be ni wɔba nɛɛ, yɔsemɔ ni ayɔse wɔ, ni maŋbii fɛɛ nitsumɔ kpakpa ni wɔtsu lɛ, ni tsɛfelɔ lɛ eŋɛ nu kpakpa kɛshwie nɔ hewɔ, jɔɔmɔ nii aloo mɛi ni ejɔɔ wɔ aloo jɔɔmɔ nii ni wɔna ekomɛi nɛ, ni ji 2016, ni ji wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ Gadangme, wɔnyɛmimɛi nyiɛ ni yɔɔ Gadangme, ni ji Gadangme Italy bii lɛ, amɛjɔɔ wɔ kɛ nɛkɛ award nɛɛ akɛ, ni Greenfield ba nɛɛ, amɛyɔse, amɛkpa shi, amɛye odase akɛ the gap between language barrier, ni ji kɛ mɔ ko miiya helatsamɔhe, ni enaaa dɔktafonyo ni baanu ewiemɔ shishi, shi ni Greenfield wɔba nɛɛ, amɛna akɛ the death ratio in Greater Accra nɛɛ kɛ Gadangme maŋ nɛɛ enɔ egbɔ. Hewɔ wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ Italy maŋ mli lɛ, ni Gadangme bii ni yɔɔ Italy lɛ, amɛjɔɔ wɔ kɛ nɛkɛ award nɛɛ. No sɛɛ hu lɛ, 2016 lɛ mli nɔŋŋ to 2017, etsɛɛɛ ni the whole West Africa, West Africa Traditional Medicine Practice Council, amɛ hu amɛbajɔɔ wɔ kɛ award ni atsɛɔ lɛ akɛ the most promising scientific herbal clinic of the year. Akɛ promise, amɛna akɛ Greenfield, be nɔ ni wɔtsɔɔ wɔnitsumɔ, enɔ bɛ. Herbal clinics eba, eba, eba. Shi tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ ni miwie, we are practicing, aloo we are doing the conventional way of what? Practice. Hewɔ, be nɔ ni wɔtsɔɔ ni kɛ oba, agba ohiŋmɛi shi ni abaakɛɛ bo akɛ atwiji, aloo akwɛ odɛŋ ni abaakɛɛ bo akɛ obɛ la, akɛ bo yaa ultramodern laboratory ni wɔyɔɔ, akɛ bo yaa jɛi. Hewɔ wɔnyɛmimɛi nɛɛ hu ni West Africa fɛɛ ajɔɔ wɔ nɛkɛ award nɛɛ, akɛ amɛ follow wɔ, ni amɛkwɛ nibii kpakpai ni Greenfield wɔtsuɔ. Hewɔ West Africa Traditional Medicine and Practice Alternative Medicine Council, amɛ hu amɛjɔɔ wɔ akɛ the most promising scientific herbal clinic of the year. Blɔfo mli kɛ akɛɛ promising, belɛ nɔ ko etee yɛ omli ni obɔi kɛ kpeoje ni okɛmiitsake nibii ahiɛ. Hewɔ no hu lɛ, it's a challenge wɔ jɛi. Etsɛɛɛ nɔŋŋ ni, tamɔ bɔ ni miwie, wɔkɛɛ we are bone specialists. Kɛ eba akɛ naagba fɛɛ naagba ni yɔɔ wɔ mli, akɛ mɛi jɛɔ maŋsɛɛ kɛbaa, ni mɛi ni jɛɔ maŋsɛɛ amɛnɔ amɛye odase akɛ ni amɛba, amɛ waist problem, amɛ spinal cord problem, nɛkɛ naagba nɛɛ fɛɛ akɛ amɛnaji, arthritis kɛ nibii fɛɛ, amɛ hu amɛye odase. Hewɔ no hu etsɛɛɛ nɔŋŋ ni, belɛ jeee West Africa dɔŋŋ, belɛ Africa, the seventh Health Legendary Award, ni ji Africa fɛɛ, aha wɔ nɛkɛ award nɛɛ akɛ the Bone Specialist Clinic or Facility of the Year. No hu akɛha wɔ, ni ji 2017 mli. Agbɛnɛ eba nɔ ekoŋŋ, belɛ 2018 lɛ, no hu abajɔɔ wɔ akɛ belɛ kɛ atsɔɔ herbal clinics ni bɔ amɛ mɔdɛŋ waa, belɛ Greenfield Scientific Herbal Clinic, wɔmiibɔ wɔhe mɔdɛŋ waa. Hewɔ no hu aha wɔ this award akɛ Best Herbal Public Health Center of the Year. Akɛ Best Herbal Public Health. Kɛ akɛɛ healthcare, kɛ akɛɛ mɔ ko eba ni oha lɛ tsofa, wɔfeɔ screening, wɔyaa maŋ nɔ, wɔyaa agbo naa, wɔfeɔ nɛkɛ screening nɛɛ fɛɛ kɛhaa mɛi. Hewɔ belɛ nɛkɛ West Africa and Alternative Medical Practice Council nɛɛ, amɛsɛɛ amɛjɔɔ wɔ ekoŋŋ with nɛkɛ award nɛɛ akɛ the Best Public Health Care Facility of the Year. Etsɛɛɛ nɔŋŋ, belɛ ni amɛkwɛ mi ana akɛ, oo, doctor, obɔ mɔdɛŋ, Nitsumɔ ni otsuɔ, bɛ omɔdɛŋbɔɔ eshɛ shɔŋŋ. Hewɔ ni amɛsaa amɛha mi akɛ bɛ personality award akɛ Doctor Oko Bright, o-emerge akɛ emerging alternative practitioner of the year. Akɛ mɛi ni kɛ shikpɔŋ tsofa baa nɛɛ kɛ nibii fɛɛ tsuɔ nitsumɔ, onɔ bɛ. Nɛkɛ year nɛɛ akɔ bo akɛ bo ji mɔ ni ohe kpɔ, ohe sa jogbaŋŋ. Hewɔ amɛkɛɛ I have emerged as the best alternative medical practitioner of the year, ni ji 2018 mli. Agbɛnɛ 2019, kɛ maŋsɛɛ fɛɛ jwere bo, koni wiɛ fɛɛ bɛ ona akɛ maŋsɛɛ, maŋsɛɛ, maŋsɛɛ. Bɛ esa ni aba shia, ni aba shia, ni aba shia ni ajwere wɔ, ona akɛ the whole Ghana, ajwere wɔ akɛ the best herbal clinic. Ni tsɔɔ akɛ wɔjaku maŋ Ghana mli, kɛ atuɔ latsamɔhe ni amɛkɛ shikpɔŋ faji nɛɛ, baaji nɛɛ, amɛkɛ shikpɔŋ tsofa tsuɔ nii lɛ bɛ Greenfield Scientific Herbal Clinic. Ni aha wɔ nɛkɛ award nɛɛ akɛ the best herbal clinic. Ni no lɛ kɛ okwɛ, ona akɛ bɛ ona gold lɛ, bɛ ni akɛ nɛkɛ award nɛɛ aha wɔ ji Kumasi nii amli, ni enɛ hu award nɛɛ wɔwo yɛ. Agbɛnɛ ni eba lɛ nakai, agbɛnɛ je lɛ mli fɛɛ hu baata shi. Ni akɛ Greenfield Scientific Herbal Clinic, kɛ mɔ fɛɛ mɔ miishi okɔŋ kɛ nitsumɔ kpakpa ni otsuɔ lɛ, hewɔ enɛ World Changers Award, ni ji the whole world, akɛ Greenfield Scientific Herbal Clinic, best herbal medicine producer of the world. Ni tsɔɔ akɛ bɛ je lɛ mli fɛɛ yɛ Dubai nii amli, nɛkɛ award nɛɛ hu lɛ wɔwo yɛ. Ayɛ Dubai, ni jeee wɔjaku maŋ Ghana nɛɛ, jɛmɛ hu lɛ wɔtee Dubai, maŋ fɛɛfɛo ni yɔɔ je lɛ mli fɛɛ, wɔtee jɛmɛ nɛkɛ award nɛɛ hu lɛ akɛha wɔ. Hewɔ Nyɔŋmɔ dromɔ naa, Greenfield Scientific Herbal Clinic, afi babaoo kɛ afi ni wɔba nɛɛ, jweremɔ nii ni mɛi kɛjwere wɔ, akɛ ajɔse, amɛkpa shi, amɛkwɛ wɔnitsumɔ ni wɔtsuɔ, kɛ sɛɛnamɔ ni wɔkɛha maŋbii, ni amɛna wɔhe sɛɛ, ni no hewɔ amɛ hu amɛjwere wɔ. Hewɔ wɔkɛɛ Ebenezer, this is how far God has brought us. He ni Nyɔŋmɔ kɛ wɔ eshɛ nɛ. Bianɛ ni yɔɔ nɛɛ, mɔ ko yɔɔ ya, ebi akɛ doctor, nɔ wɔbaana bo yɛ, oyibɔ, miikɛɛ bo akɛ bɔɔ mɔdɛŋ wɔyɛ Nungua Dogon last stop lɛ, obaanyɛ otswa wɔ hu yɛ 0243 983906, 0243 983906. Mɛi ni nyɛbaakwɛ wɔ yɛ je lɛ mli he fɛɛ he yɛ maŋsɛɛ kɛ nibii lɛ, nyɛbaanyɛ nyɛ WhatsApp wɔ aloo social media nɔ yɛ 050 290 7969. Yoo, doctor, shikome ekoŋŋ wɔmiida bo shi. Yoo, yɛ nitsumɔ kpakpa ni otsuɔ hewɔ. Ejaakɛ helai pii akɛtsuɔ shi naa naa akɛ oo, shikome ekoŋŋ wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. No hewɔ wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ ji wɔtsalɔ, hewɔ Nyɔŋmɔ ji wɔtsalɔ. Ni fɛɛ sɛɛ, minyɛmi yoo, awo de, kɛ no dumɔ shi kɛ award nɛɛ, medal ni akɛha wɔ. Yɛ je lɛ mli fɛɛ, hewɔ nɛkɛ award nɛɛ, esa ni bo hu okwɛ bɔ ni emli tsii bo yɔɔ. Ee, emli tsii diɛŋtsɛ, enɛ efã misumii. Emli tsii, doctor, shikome ekoŋŋ, ayekoo, ayekoo, oyiwaladɔŋŋ. Yoo, Ablade abii, blɛ nyɛtoi afã ee. Helai pii yɛ ni akɛtsɔɔ Doctor Oko Bright eshi naa naa akɛ oo, ni ji Greenfield Scientific Herbal Clinic. Shikome ekoŋŋ wɔmiida lɛ shi. Yoo, Ablade abii, blɛ nyɛtoi afã shikome ekoŋŋ. Migbɛi ji Awo Dede Akro Naa Dole Mole Osanyanya nɛ. Nyɛ fɛɛ nyɛkɛ shia kwɛmɔ tsu.